Ndi nthawi ya nkhani, ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tiye tione mitu ya nkhanizi. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino silikuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya malungo. Vice President Michael Usi wati andale akusokoneza ntchito ya ku department yopereka ziphaso, passport, mdziko lino. Akatswiri zakafukufuku akuti chiwerengero cha achinyamata omwe akutenga nawo mbali pa zaulimi chachepa mdziko lino mzaka 20 zapitazi. Mkulu wa ma oweruza milandu mdziko lino wachenjeza omwe amaononga ndi kuba zipangizo za magetsi kuti adziwapasa chilango chokhwima. Tikhale limodzi, tili ndi izi ndi zina zambiri. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino silikuchitabe bwino pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya malungo yomwe inakhudza anthu 6 million komanso kupha ena oposa 1600 chaka chatha chokha. Nduna mu undunawo, a Khumbize Kandodo Chiponda, yanena izi ku Lilongwe pa maphunziro a mayiko ena mu Africa okhudza nthenda ya malungo, komwe dziko lino likutsalira chifukwa pakufunikira kuchita bwino. Tili ndi ripoti lomwe alemba Western Guta. Polankhula pa maphunziro a nthumwi za maiko 8 amuno mu Africa, nduna yoona za umoyo a Khumbize Kandodo Chiponda yati nthendayi, yomwe imapha kwambiri ana kuposa nthenda zina, iyenera kugonjetsedwa mwa njira iliyonse, maka polingalira ndondomeko zochuluka zomwe zakhala zikuchitika kuti ithe. Achiponda ati maloto achitukuko a chaka cha 2063 akuyenera kutheka zaka 40 kutsogoloku, koma ali ndi mantha kuti sipadzakhala wokwaniritsa komanso wotsogolera dzikoli ngati ana adzingofa chotere. Iwo awonjezera kuti aliyense atenge udindo oteteza ana ndi amayi, komanso osangoona malungo ngati nthenda chabe, komanso kuona mavuto omwe nthendayi imabweretsa. Koma kunduna wa zaumoyo timayika chidwi kwambiri pa nkhani za wana. Mukuonetsetsa kuti mwina mankhwala mwina wamkulu athu omusowa, koma kuwanaku timakhala nako chidwi kwambiri, makamaka nkhani yakatemera, chifukwa choti katemera uja amene timapereka kwa wana amandi amakatemera osiyanasiyana, matenda osiyanasiyana. Matenda enaja ndionena kuti mwana akadwala alibe mankhwala, ndi kuti amwalira. Nchifukwa chake thandizo limene tingampatse mwanayo nkuti alandire katemera. Ndiye tikuyesetsa ndithu. Muja ndakambira kuti tili kumaboma 12 m'Malawi muno, kumaboma umene kujako mukapeza kuti olo health center kwenikweni kumudzi amapezeka katemera ameneyo wa malungo. Mkulu wa bungwe la WHO mdziko lino, Dr Nema Kimambo, wati akuvomereza kuti katemerayo ayenera kukhala wongonjezera, koma anthu afunika aphunzitsidwe mokwanira kusintha maganizo pamomwe amachitira polimbana ndi nthendayi. Chaka cha 2019 dziko lino linayamba ntchito yoyeserera katemerayo m'maboma 11 mwa ana oyambira miyezi 17 mpaka zaka 5, pomwe limagwiritsa kale njira zina monga kupopera mankhwala ndi kugawa masikito othira mankhwala ophera udzudzu. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi, wadzudzula mchitidwe wa andale ena omwe akuti akusokoneza ntchito za nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino. Ausi ati pomwe andale ena akupyepyerezera mchitidwe wakatangale ku ofesi, ena akumasokoneza pa nkhani yokhudza kukweza kugwira ntchito ku nthambiyi. Tili ndi ripoti lomwe alemba Elijah Pompo. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi, wati akufuna kuti mchitidwe wa andale ena olowerera ntchito za nthambi ya immigration kuti uthe. Komabe Ausi avomereza kuti nthambi ikadakumanabe ndi mavuto osiyanasiyana omwe ati boma likuchita zotheka kuthana nawo. Iwo ati posachedwa pa ntchito zina zopereka zitupa zoyenderazi zidzichitikira m'makhonsolo a mdziko lino ngati njira imodzi yothana ndi mavutowa. Taona mavutowo, tiona chochita. Chachikulu nchoona kuti Amalawi azidziwa kuti vuto ili litha liti, chikuchitika ndi chani. Ndimauza a PS kuti pasakhale kulowerera andale ena aliwonse kuti koma uyu mumpange promote, uyu ayi, iyayi, chifukwa zikamatero ena athamangogwira ntchito monyenyali a anu ndi omwewo, ife iyayi. Pakadali pano mlembi wamkulu mu unduna woona za mdziko, Dr Stephen Kayuni, ati unduna wawo kuyesetsa kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe akhala kusokoneza ntchito yosindikiza zitupazi. Kunali kukambirana, akambirana, tamvana zinthu zingapo ndipo tagwirizana ndithu kuti zinthu zonse tionetsetse kuti Amalawi akulandira service yoyenera, Amalawi akuthandizika moyenerera kuti zinthu ziyende bwino. Kuti miyezi yochepetsetsa ndi mmene miyezi chabe tikuyenera kukhala kuti zinthu zayamba kuyenda bwino. Boma chithetsereni mgwirizano wake ndi kampani ya Technobrain yomwe imathandizira nthambi ya immigration kusindikiza zitupazi, nthambi yakhala yokumana ndi mavuto osiyanasiyana. Akatswiri zakafukufuku a Mwapata Institute akuti chiwerengero cha achinyamata omwe akutenga nawo mbali pa zaulimi chachepa mdziko lino ndi 7% mzaka 20 zapitazi. Malipoti lomwe bungwe latulutsa lero ku Lilongwe, bungwe lilati pomwe achinyamata amlingo wa 83% amachita nawo zaulimi mu 2010, mu 2024 alipo ndi 76% okha. John Paul Kayuni ali ndi zambiri mlipoti. Lipoti ili lomwe bungwe la Mwapata Institute latulutsa lero lati chiwerengero cha achinyamata omwe akutenga mbali pa ntchito za ulimi chatsika mdziko lino. Lipotili lati mu 2010, 83% ya achinyamata ndiwo amatenga mbali pa nkhani za ulimi, koma pofika lero chiwerengerochi chatsika ndi 7% kufika pa 76%. A William Chadza ndi mkulu wa Mwapata Institute ndipo akuti pakufunika kuchitapo kanthu kuti achinyamata adzikopeka pa ntchito za ulimi mdziko lino. Tinaonanso kuti chiwerengero cha achinyamata amene ali kugwira ntchito zokhudzana ndi ulimi chikukhala ngati chikucheperachepera pa zaka 20 zimene zapitazi. Komanso achinyamata akuoneka kuti akukumana ndi mavuto ambiri, monga ngati kuti apeze ndalama zimene angagwiritse ntchito ngati capital mu ntchito zawo za ulimi ikukhala kuti ndiyovutirapo, kuti apeze mwayi wa misika imene ili yokhazikika ikhoza kuwathandiza kupeza ndalama zochulukirakonso ndiyochepa. Bungwe la Mwapata Institute linachita kafukufukuyu a National Youth Council of Malawi, NYCOM, atalipempha kuti litero. Mkulu wa NYCOM, Alex Chapota, watiuza kuti atsatira malangizo omwe Mwapata Institute yapereka kuti achinyamata ambiri adzitenga mbali pa ulimi. Nkhani imene yapezeka mmene mumu itipatsa ndithu mphamvu kuti zimenezi tizichite mwadongosolo komanso momvetsetsa pa zinthu zimene achinyamatawo amakumana nazo. Mwachitsanzo, pakafukufuku ameneyi paonetsa kuti achinyamata amakhala ndi mavuto kupeza mwayi wa ndalama, access to finance and capital. Nkhani imeneyi tikambirananso ndi iwo amene ali adindo pa nkhani imeneyi kuti zoonadi zitheke kuti achinyamata apeze umwayi umenewo. Theka la chiwerengero cha anthu mdziko la Malawi lomwe limadalira ulimi pachuma ndi achinyamata, koma ngakhale zili choncho, ambiri mwa achinyamatawa omwe akutenga mbali pa ulimi mdziko lino akuchita ulimi omwe siwopindulitsa. Ndine John Paul Kayuni, malo mwa Zodiak. Bungwe la Youth Watch Society lalowelerapo pa nkhani yokhudza ndalama zachipukuta misonzi kwa mabanja 18 omwe anasamutsidwa popereka malo oti amangepo koleji ya M'mbelwa m'boma la Mzimba. Mmodzi mwa wa maloya awa, a Victor Gondwe waku kampani ya maloya a John Tenson, wati iwo analembera kale kalata mkulu wa zamalamulo pa khumbo lawo lotengera nkhaniyi ku court ngati boma lalephera kuchitapo kanthu potsata zomwe malamulo amanena pa nkhani yotenga malo omwe maka pa nkhani yonena malo awena. Koma mkulu woyimira boma pa mlandu, a Thabo Chakaka Nyirenda, iwo ati sanalandire kalata iliyonse kuchokera kwa maloya yokhudzana ndi nkhaniyi. Tindi ripoti lomwe walemba Vanani Nyirenda. Malinga ndi mmodzi wa maloya yemwe akugwira ntchito ndi Youth Watch Society, a Victor Gondwe, iwo alowapo pa nkhaniyi chifukwa cha madandaulo omwe alipo kuti popereka ndalama zachipuputa misonzi kwa mabanja okwana 18 omwe anasamutsidwa kuti apereke mpata omanga koleji ya M'mbelwa, malamulo ogwirira ntchitoyi sanatsatidwe. Agondwe ati iwo apempha thandizo la ndalama kuchoka ku Southern Africa Litigation Center zoti zithandizire nkhaniyi ikafika ku bwalo la milandu, ngakhale kuti padakali pano mabanja awa aziwathandiza pa nkhani za kukhoti mwaulere. Iwo ati analembera kale ofesi ya mkulu woyimira boma pa milandu pa khumbo lawo lotengera nkhaniyi ku khoti, maka chifukwa cha madandaulo oti boma sinatsate malamulo okhazikika popereka chipuputa misonzi kwa mabanja awa. Nalembera kalata Attorney General kuwauza madandaulo a anthuwa ndi kuwapasa notice kuti ngati boma siliyankha olo ngati tingakane pa zifukwa zosamveka bwinobwino, ndiye nkhani tiyipitiriza mpaka kupita ku court. Ndiye timafotokoza process imeneyo, timafotokozanso process kuti malamulo akuti chani munthu akamasamutsidwa ngati iwowo amene anasamutsidwiramo choka kumombera uzakhala pano, malamulo ake ndi otani pakhale. Kondera anthu a chigawo chapakati, nthawi yakwana yoti nawo a Malawi Electoral Commission alole Amalawi onse omwe ali ndi zowayenereza ziphaso kudzavota nawo, monga driver's license, passport, national ID, mwazina, kulembana ntchito mboma mokondera ndi kusankhana mitundu, fetereza kukwera mtengo molapitsa. Malawi first, the people first. Izi takana, izi sizomwe Amalawi analonjezedwa. Ndi pa 8 August 2024, Blantyre, kuyambira pa Upper Stadium mpaka na kuma ofesi a MRA kukasiya madando athu. Lilongwe, kuyambira pa Community Ground mpaka kuma ofesi a MRA kukasiya madando athu. Ndipo Amalawi First sanathere pomwepo. Pa 15 August 2024, Zomba, Mangochi ndi Mzuzu, konzeka. Tisalole atsogoleri a nkhanza, abodza, akatangale kuwononga dzikoli. Malawi ndi wathu. Viva democracy! Viva Malawi First! The people first! Forward ever, backward never! Nayi nkhata ya maluwa. Zikafikatu ngati pamenepa, mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiling Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiling Contractors, iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba nambala imeneyi, muyankhulana ndi Mr Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. Takulandiraninso. Tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino silikuchitabe bwino pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya malungo. Vice President Michael Usi wati andale akusokoneza ntchito ya ku department yopereka ziphaso, passport, mdziko lino. Akatswiri zakafukufuku akuti chiwerengero cha achinyamata omwe akutenga nawo mbali pa zaulimi chachepa mdziko lino mzaka 20 zapitazi. Ndipo mkulu wa oweruza milandu mdziko lino wachenjeza omwe amaononga ndi kuba zipangizo zamagetsi kuti adziwapasa chilango chokhwima. Tipitirire ndi nkhanizi. Mkulu wa oweruza milandu mdziko lino, Justice Rizine Mzikamanda, wachenjeza omwe amaononga ndi kuba zipangizo zamagetsi mdziko lino kuti mabwalo a milandu adziwapasa chilango chokhwima. A Mzikamanda ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo omwe bungwe la ESCOM linakonzera magulu okhudzidwa owazindikiritsa za lamulo latsopano lothanirana ndi mchitidwe owononga zipangizo zamagetsi. Zambiri mulipotili lomwe walemba Elijah Pompo. Mkulu wa mabwalo oweruza milandu mdziko lino, a Rizine Mzikamanda, wati malamulo atsopano omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anasayinira mwezi wa Juni chaka chino akupereka mphamvu kwa oweruza milandu kupereka zilango zokhwima kwa onse omwe amaononga ndi kuba zipangizo za magetsi. Lamulo limene lofunikira kwambiri labweranso pa nthawi yake, chifukwa monga inu mudziwa, mdziko muno mwakhala mukudandaulidwa kuti zida za ESCOM zikubedwa, zikuonongedwa, magetsi akubedwa, ndiye masentesi ake anali ochepa, koma lamulo latsopanolo likukweza masentesi amenewo. Mkulu wa bungwe la ESCOM, a Kamkwamba Kumwenda, ati bungweli likutaya ndalama za nkhaninkhani kamba ka mchitidwewu. Vuto limene ndalikulu kwambiri, makamaka akamati unongere ma transformer kapena kudula malaini kumene, zimatikhudza m'manjira awiri. Njira yoyamba ndi kuti katundu uja tinati tipange replace, ndiye mamoti tizikhala busy kupereka magetsi kwa anthu anyuwani, timabwereranso mbuyo kukapanga replace zimapanga vandalize. Mwina sinkhale ndalama zambiri, koma ndalama yambiri imene imakhala ngati ikuluzika ndi revenue imene ESCOM imene titolere kwa anthu akamagwiritsa ntchito magetsi, kapena mzipatalaso, monga zipatala mankhwala ena angofunika akhale mfriji. Naye mkulu wa polisi ku chigawo chakumwera chakuzambwe, Ano Kaira, wati malamulo atsopanowa akulimbikitsa apolisi kumanga ndi kutsegulira milandu anthu onse omwe akumachita mchitidwewu. Mwa zina, malamulo atsopanowa akupereka mphamvu ku mabwalo a milandu mdziko lino kupereka chilango chokakhala ku ndende kwa zaka 30, 30, opanda kupereka mwayi kwa anthu opalamula milanduyi kupereka chindapusa cha ndalama. Bungwe la Tobacco Commission lati makilogalamu a fodya 60.2 million ndomwe awalemba kale mkaundula wa mlingo wa fodya yomwe dziko lino likuyembekezeka kulima chaka chino. Mneneri wa bungwe la Teleforest Gwenembe watiuza kuti mlingowu ndi wochokera ku ziphaso zoposa 12,000 zomwe apereka kale kwa alimi omwe aonetsa chidwi cholima fodyayo, ndondomeko yomwe atseke kumapeto a mwezi wa mawa, September. Tindi ripoti la Blessings King'ombe. Bungwe la Tobacco Commission lati mlingowu ndi wochuluka kuyerekeza ndi mlingo omwe analemba nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Mneneri wa bungweli a Teleforest Chigwenembe watiuza kuti pofika pa 2 August chaka chatha, iwo anali atalemba makilogalamu okwana 21.7 million kuchokera ku ziphaso 4913 zomwe anapereka kwa alimi afodya. Iwo ati pano dziko lino lachilimika kuti lichulukitse mlingo wa fodya yemwe limalima kufika pa makilogalamu olemera 200 million pofika chaka cha 2028. Tikhala tikulimbikitsa ndithu zimenezi kuti tikhale tikulima fodya ofikira pa mlingo umene makasitomala athu amakhala akufuna, chifukwa tikukhulupirira kuti anthu aja akabwera, ka kampani zogula zikabwera zochulukirapo, zonjezereka, ndi kuti anthu azilimbirana bwino fodya wathu, zimene zizithandizira kuti mitengo izikhala bwino, alimi azisangalala ndipo azilimbikira kuti alime fodya wokwanira. Pakadali pano, President wa bungwe la alimi la Tama Farmers Trust a Abel Kalimabanda wati ali ndi chiyembekezo kuti alimi ambiri apeza chiphasochi ndondomekoyi asanayitseke kumapeto a mwezi wa mawa wa Septemba. Chaka ndi chaka pofika mwezi ngati uno, sindikukhulupirira kuti timakhala titakwanitsa 60 million kilograms. Mwina timakhala tili m'musi mwenimweni, koma apa papali chiyembekezo choti chiwerengero chikula kwambiri chifukwa cha mmene inayendera mitengo ya chaka chino ya fodya. Tiyembekezere kuti pomafika 30 September ikhala tili ndi chiwerengero chachikulu chokwanira poyerekeza ndi mmene ogula akumufunira fodya. Mchaka cha ulimi komanso malonda a fodya a 2023 kufika 2024, mlingo wa fodya wa dziko lino olemera makilogalamu 190 million ndi yemwe amafunika pa msika, koma mlingo wa fodya osadutsa makilogalamu 140 million ndi yemwe amugulitsa. Izi malinga ndi bungwe la Tobacco Commission. Malo mwa Zodiak ku Ntcheu, ndine Blessings Kang'ombe. Nthambi yoyimira mphamvu pa milandu yadandaula ndi kuchepa kwa chiwerengero cha maloya omwe ili nawo, zomwe akuti zikusokoneza ntchito yake. Mkulu wa nthambiyi a Trouble Kaluwa wa Zodiak kuti pakadali pano ali ndi maloya 48 pa milandu 25,000, zomwe akuti nzosemphana ndi udindo wawo oyimira anthu osauka malinga ndi malamulo a dziko lino. Zambiri mulipotito omwe alemba Dickson Chivati Kondo. Mkulu wa Legal Aid Trouble Kaluwa pati chiwerengero cha anthu omwe akufuna kuthandizika ndi ofesi yawo ndi chochuluka, zomwenso sizikugwirizana ndi maloya omwe ali nawo pakadali pano. Iwo atsindika kufunika kupatsidwa thandizo lokwanira ndi cholinga chotumikira Amalawi omwe ndi ovutikitsitsa. Maloya a private ali pa business, iwo ija yawo ndi business, ndiye kuti tingowapempha kuti atithandize opanda kena kalikonse kowakakamiza, okwakopa kuti atigwirire ntchitoyi, kumakhala kovuta. Pakali pano maloya amatithandiza chifukwa chonena kuti bungwe lija la Malawi Law Society lisana apatse iwo makalata kuti agwire ntchito, limayenera kuwafunsa kuti agwire 24 hours za ntchito ya legal aid. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma Mark Botoman watsindika kuti atengera nkhani kwa adindo ofunikira ndi cholinga kuti nthambi ithandizike. Panopo ali ndi milandu yambirimbiri, pafupi cham'ma 3000.